Mo remersie kamarad Patrick. Mo remersie zot tou pou zot prezans. Mo remersie ex-prezidan de la Repiblik, Kailash Purryag. Ou kone, nou touzour alekout, ena dimoun dir koumsa, be kifer nou fer sa minisipalite Port Louis, hein? Restrin. Me pa enn kongre sa, enn kolok. E pou selebre 83 an aniverser. E nou swazir enn dimoun ki indepandan. Ki nou pa kone ki li pou dir la, hein, kan li vinn koze. Nou pa kone ki li pou dir. Ah, vinn pe dir mama laba la, kan ti pe met fler. Nou pa kone ki li pou dir, nou pa kone. Me li enn istorien, li pou koz lor bann fe. Nou bizin aksepte sertenn verite. Si li koumsa, li koumsa. Mo remersie Misie Jocelyn Chandlao. Li kler, li kler, li kler, la mo pe get so papie. Mwa, mo napa de trwa afer la. Li fer enn travay e boukou de resers pou li expoz sa listwar, sa peryod extrememan inportan pou Moris. Parski ou kone letan, mo pa pou refer listwar Parti Travayis, mo pou dir de trwa zafer. Mo pa anvi koz tro long. Mo anvi zot retenir osi seki kamarad Jocelyn finn dir. Me kan ou pans sa lepok la, de trwa zafer, mo osi mo'nn aprann la. Ki manier bann gouverner angle ti pe mars ansam avek gro kapital, loligarsi, pou anpes sa Parti Travayis la tir latet deor. Ki pa finn fer? Kouma Patrick finn dir, nanye pa'nn sanze. Dokter Kiri, ou pa gagn drwa al get li, si ou al get li, ou malad, ou perdi travay. Me zordi parey. Ki diferans ena? Me kan Dokter Kiri donn randevou bann travayer Salmars le 23 fevriye 1936, mo panse li pa ti kone ki li pe deklanse petet, ki mouvman ki pou leve la. Pa ti, an pasan, pa ti donn okenn transpor. Pa'nn donn briani, pa'nn donn t-shirt. Sa enn mantalite ki nou bizin, e bann djagat ki'nn gat sa. Politik larzan, money politics. Pa ti koumsa lontan. Me Ranze ena rezon kan li dir money politics sa. Sa mem ki ena zordi, ek bann animal Jugnauth, ek bann fami Jugnauth. E kan sa 8000 labourer ek artizan reponn prezan, personn pa ti kone ki ti enn tournan dan destin nou pei avek nesans Parti Travayis. E konba la pa ti fasil, nou tann kamarad Jocelyn Chandlao dir taler la, pa ti fasil. Konba la pa ti fasil. Enn zafer ki ou trouve osi, Parti Travayis, li ne dan le konba, pa ne dan pouvwar li. Enn gran diferans ant Parti Travayis ek MSM. Li, li ne dan pouvwar, li servi laparey Leta san okenn pider pou fini ladverser. Nou, nou ne dan konba, nou pou lager, nou pou kontigne lager. E ou kone nou'nn gagn sans. Parski dimoun fer diferans. Nou'nn gagn sans, nou'nn gagn bann lider Parti Travayis, pran depi Curé, Anquetil, Rosemont, Seeneevassen ti bizin dir kaziman enn lider ziska Sir Seewoosagur vini, Sat Campbell, mwa aster la, e Jimmy osi, ou kone lezot. Me nou bizin bann lider ki ena konviksion, ki ena kouraz e ki mepriz linzistis. Sa ki Parti Travayis. Nou pa kontan linzistis. Ou bizin krwar dan sertenn valer, sertenn prinsip. Ou kone, parfwa, la, eleksion pe koste la. Ou kone konbien dimoun vinn rod tiket la? Ena dimoun, mo mem, mo pa oze dir zot koze ofan, me mo riye. Vinn get mwa, li vinn tiket. Tiket bis kapav donn zot, me sa tiket la. E ler ou koz ar zot, zot pa konn okenn listwar Parti Travayis, zot pa kone. Okenn valer Parti Travayis, zot pa kone. Okenn prinsip, zot pa kone. Zot le enn tiket, zot. Nou ti gagn kamarad, e mo remersie li la, kamarad Milan Nitarban, pou explik sa e nou pou refer sa. Sa lane la mem. Bizin explik dimoun ki ete sa parti travayis la. Kifer nou ladan, nou pa dan lot parti. E zordi, zot pa gagn enn repons pozitif, oubien zot pe panse mo pe roul-roul zot, ki vremem mo fer. Zot sanze. Lot kote, ou kone konbien dimoun gagn kout telefonn ek MSM? Mo gete mwa, mo tande. Ki to pe reste travay, sa va, Ramkalawan ki'nn fer pou twa. Vinn ar nou, terin Leta, lamone, loto, telefonn portab. Me pa tou dimoun ki aprann. Ena ki ale. Ena pran wi, pran non, li ale li. Me savedir kan li ale, nou bizin dir bon debara pou nou. Parski zot pe get zot lintere, zot pa pe get lintere lepei. E erezman nou gagn bann dirizan ki finn ena kouraz dibout ek lager. E taler la, kamarad Jocelyn koz lor sa listwar, sa lien ena ek sindikalis, mouvman, se bien inportan sa. Parski travayer pa ti ena drwa. Anquetil ti enn gran tredinionis sa, dimoun pa kone. Depi Langleter mem, li ti enn tredinionis sa. E li ti enn azan, enn ansien, enn lider parti travayis dan Langleter. Rosemont parey, Algoo. Get zordi so garson, Rajpal Singh Algoo. Anou pou dir, fer atas li lor enn lili lopital, met menot, ou kone ki savedir sa? Angle pa'nn fer sa, non. Inn depas Angle, inn ale li. Get zordi, kamarad Fritz Thomas la, nou pena boukou sindikalis, reste la Fritz. Dakor, sa, mwa, li inportan, li. Ti mwayin, mo ankor rapel li, Jack Dambi, Ramnarain, tousala. Me, esey kan ou tann kamarad Jocelyn koze, esey imazinn 1936 e Lil Moris zordi san lexistans Parti Travayis. Si kire ti res dan so kwin, sakenn ti res dan so kwin, pena Parti Travayis. Ki sa pei la ti pou ete zordi? E ou bizin rapel enn zafer. Taler la, kamarad Jocelyn inn dir sa osi, ki Parti Travayis finn touletan lite dan linite. Zame met enn kominote kouma lot, kouma aster la pe fer la. Tou, san bles okenn konpozant de la nasion morisienn. Parti Travayis finn touletan rasanble pou devlopman ekonomik ek zistis sosial. Personn pa kapav vinn konteste rol Parti Travayis. Tou seki ou trouve zordi, non selman lindepandans, me tou seki finn fer apre, inn zet lebaz par Parti Travayis. Pa zis lindepandans, lindepandans inn kilmine vinn lindepandans. Drwa de vot, pa ti ena. Apre sa, Parti Travayis inn donn drwa de vot bann zenn. Ou kone, an 1943, pou konn sa. Letan donn drwa de vot bann zenn, eleksion 76, ou kone ena dimoun dan Parti Travayis pa dakor. Mo tande ek mo zorey sa, diskision pe leve. Mo ti kapav finn fer enn interview zordi dan Weekend, ki enn tre bon interview. Li dir, dan Parti Travayis, ena diskision, pa krwar, dire nou kouma sel, nou. Kore di Nor, seki mo dir sa mem. Non. Me ena diskision, me letan rod donn drwa de vot bann zenn, 18 an, boukou dimoun dan parti vinn dir Sir Seewoosagur, be bel erer, parski bann zenn, zot ape rebel, me zot pou al vot kont gouvernman, zot. Tou sa vot la pou al ek lopozision. Ou kone ki Sir Seewoosagur ti reponn? Be, ki manier to kapav dir enn zenn 18 an, pran fizi, al defann to patri, me li pa gagn drwa vote? Me les li al vot lopozision, dousman, dousman. So lizie pou ouver, li pou revinn de Travayis, li. Parey kouma inn arive la, 2014, vire mam, zordi, pe vire mam. Tou sa bann zafer ki ou trouve la, ledikasion gratwit. Ou kone Liniversite Moris, par exanp. La, mo trouv Pinokio pe dir, be, li pou donn liniversite gratis. Li pa kone ki li pe koze. Pa kone, sipa li panike, sipa ki sa fer. Lot zour la, mo pe koz ek enn dimoun, mo pe dir Liniversite Moris. Pans enn kou la. Sir Seewoosagur, Premie Minis, li apel trwa dimoun dan so biro. Enn ti apel Franck Richard, ki ti enn dimoun tre for dan ledikasion. Apre sa, ti ena Baran Chaubey, avek ti ena enn lot dimoun apel Serge Fanchette. Serge Fanchette ti enn profeser simi. Li ti mo profeser mem. Li apel sa trwa dimoun la, li dir, fer enn letid, gete si pa nou pa kapav fer enn liniversite, ouver enn liniversite dan Moris pou bann Morisien, parski pa tou dimoun ki kapav avoy zot zanfan deor. Bann la fer letid, bann profesionel sa. Zot fer enn cost benefit, zot, kouma nou dir an ekonomi. Serge Fanchette ki rakont mwa sa. Enn zour, mo pe pran leson, li dir mwa, ou papa, pa enn ti dimoun sa, papa, ou. Mo dir, ki ena, li pe rakont mwa, li dir, nou fer nou rapor. Franck Richard vinn donn sa rapor la dan so biro. Li pran rapor la, li dir, be ki zot mete la, fer pa fer? Li dir, pa pou kapav, sa, sa, sa. Parski li kout tro ser. Li pa pou value for money. Sa kantite kas pou depanse pou fer liniversite la, plito les bann zanfan al deor mem. Li dir, mo kone ki sa Seewoosagur fer. Li pran sa rapor la, li desir sa devan zot mem, li zet dan bin, li dir zot bann kouyon, pena vizion. Li dir, bizin fer liniversite, pa get sa an term roupi ek sou. Get sa an term ki progre Moris kapav fer. Parski la, zis zanfan ris ki pe kapav al deor. Zanfan mizer pa pe gagn sans. E Serge Fanchette rakont mwa, li vinn vizite kot pou fer liniversite. E bann la inn swazir enn ti plas, swadizan, parski pou fer enn ti liniversite, li dir zot, non, zot bann kouyon ankor, bizin enn gran liniversite. Bann la dir, pa pou ena plas, dir, pa kas, pa pou ranpli. Li dir, pa kas latet, pa pou ranpli. Li pou ranpli enn zour, pa enn zour sa. Get zordi, pena plas. La, li dir, swadizan, ledikasion pou, liniversite pou gratwi. Apre, Leela Devi Dookhan vinn koriz li. Dir li, non, non, ou bizin pey bann kou administratif. Ena 10 000 roupi, hein? Ena kou pou aboli la. Ala kamarad Nansinghen laba. Li kone ki pe arive dan liniversite. Ena kou pou aboli, ou pa pou ena swa. Nou, nou le gagn pli boukou swa pou bann zelev morisien. Isi, li pe redwir sa pou bann zelev morisien. Enn pake zafer ankor mo kapav koze ki nou fer, ki nou pa fer. Me de zafer inportan, mo pou koup diskour la, mo pa le vinn tro long. Ki Parti Travayis inn done ki parfwa dimoun pa realize. Se bann institision indepandan e lindepandans zidisier. Bien, bien inportan. Azordi, nepli ena institision indepandan. Fode ou dan lakwizinn pou kapav vinn diriz enn institision zordi. E ou pran lord depi lakwizinn mem. Boukou lexanp ena. Nou bizin revaloriz parlman, get parlman. Ou trouv enn speaker, enn kandida ki perdi dan enn eleksion ki fek fer, me lakoz li kouzinn, li vinn speaker. E li partizan, zame ou tann speaker koumsa. Pir speaker ki nou gagne dan nou listwar. Kamarad Kailash Purryag ti speaker. Deolall ti speaker, Parti Travayis. Vaghjee ti speaker. Pa zot, kan zot perdi eleksion. E dezieman, ou kone, bann kamarad, mo pe rod Lomis Bandhu la, li pou dir mwa, li pa si li. Ou kone avek mwa li ete. Pa zis tousel selman, hein, Patrick osi. Plenn, plenn mwa. E, speaker pe, mo deza koz ek speaker, me tou pe kraz bann Parti Travayis, hein. Met deor tou, ti ta kone. Bizin protez lopozision, fer sa rol speaker, pa touy lopozision. Ou trouve, dan 4 an, li gagn kat deputy speaker. Enn la pli zoli, li. Li enn ligo, mo pa pran so, pran li kont, me touzour, Bobby Hurreeram. Nom li speaker, deputy speaker, li fer diskour tou. Li remersie. Mo krwar enn semenn, pa de semenn apre, non? Indien, li panse ale. De zour apre. Mwa, li dir, "Wi, misie, mo ale." Li revinn portparol gouvernman, sa. Sa kalite dimoun la, ena dignite, sa. Batiaka tro bon la, pou zot. Bann vre nigro, to ena rien. Zordi, ou trouv klima terer, dimoun per. Ou kone konbien dimoun dir mwa, mo pa pou vinn get ou, mo pa kas latet. Zour eleksion, mo kone ki mo pou fer. Get zordi dan PSC. Nominasion pe fer, pe tir pouvwar PSC, le pouvwar delege aster. Partou pe met zot dimoun, mem Competition Commission. Met Carlos Sarr, Carlos Sarr, kisannla, bofrer. Manm lakwizinn, so madam prezidan MQA. Electoral Supervisory Commission, Electoral Boundaries Commission. Nou kone kan pou organiz enn eleksion, li inportan ki tou dimoun ena konfians dan sa bann institision la. E bann tre bon institision, ala sa kou la, al rod met so prop, mo krwar, noter, non? Oh wi, avoue, rod met li partizan. E letan obzeksion, sa ki mo trouv zoli. Vis-prezidan ki pe fer acting prezidan. Letan enn toubez pe leve, li pa nom Bori, li dir non, pa kapav. Me ki'nn arive apre pou li nom Ragavoudou, lakwizinn mem? Ki'nn arive? Mo kone ki'nn arive. Li gagn kout telefonn, li dir, to pa, to koup labous enn kou la la. Pa labous ki dir, lakel mem latet ki dir. To anplis, boug inn kalkile, ki sa ve dir la, pa pou ena loto, pa pou ena motar, pa pou ena lape, pa pou ena nanye, kit mo kote trankil. Sa kalite dimoun la zordi. Mwa, mo rapel enn zafer istorik. Kan Bagalou eli, li vinn minis ledikasion. Mo pa kone si pa pwalon la tro lour, si pa ki arive, mo pa konn bann zistwar la. Mo ti dan lasam ek mo papa, Bagalou telefone. Li dir mo papa, mo'nn demisione kom minis. Mo dir li, ki to gagne? Zenn, sipoze zenn la. Nou pe konn met bann zenn dan parti la, bann zenn. Finn demisione, to kapav trap pwalon. Letan bonom rod, mo papa rod, so explik li. Li dir, tro tar, mo'nn fini avoy mo let Speaker. Li avoy let Speaker li. Sa divan mwa. Mo papa dir, res kot to ete. Telefonn Vakji, ki ti Speaker. Sa osi, bizin pran prekosion koze Vakji la, dir, to kone, Misie Speaker, kamarad, be enn minis inn fer enn erer, inn avoy enn let la. Be li repran so let. Kone ki Vakji reponn? Konversasion zis ant mo papa e Vakji la, mwa, mo pe tande la. Vakji dir, be, se pa mo papa Kewal, dir, to kone Kewal? Tro tar, nou fini ouver let la, fini demisione. Si ti gard sa, ki ti pou arive? Hanoomanjee kasiet let la, dir, non, sa pa ale. Fini. Kouma pou met point la, ena enn let ki Financial Secretary ekrir so minis, Pravind Jugnauth, pou dir li ki si pri finn ogmante par plis ki 25 poursan, ou bizin retourn Konsey de Minis. So 75 milion vinn 54 milion, plis ki 25 poursan, preske 100 poursan. Be li kasiet let la, li. Let la pa'nn sorti, pa'nn vinn dan lakour sa. Les kan zizman fini done, demin la, mo pa pou done, lerla mo pou fer komanter an tan e lie. Ena boukou kiksoz pou dir lor la. Me tou seki nou trouve partou parey. Human Rights Tribunal, ti ena li la, sa tifi la, la, la. Babooram. Li anba sa kou la. E mwa, mo ti kote la. Ena enn sosi la, fer atansion, hein. Atansion, mo donn li tiket, to res avan, dan sa kou la. Ti ena li pou met madam Teeluckdharry. Fini kas, fini ferm labous Teeluckdharry la. Tandis ki bann lider Parti Travayis, bann dirizan Parti Travayis, blackmail napa pou servi. Ou fer seki ou le, si nou met enn zafer dan nou latet, nou le fer sa, nou pou fer sa enn. Nou pa pou sanze. Mo kapav ale enn koumsa, FSC, GRA, nou trouv Labank de Maurice, ti enn Basantray pou ranplase par Gougoulay, e Gougoulay premie zafer, avan li vinn gouverner, li fini fer delinisie, tir so kas dan labank, apre ferm marmit. Li pa enn fit and proper person, me li la, li pe pran lord li, hein. Linstitision Labank de Maurice, li sipoze indepandan. Mo pa dir minis finans pa koz ar li. Me isi, non, li nepli indepandan. Get zordi Air Mauritius. E mo gagn riye, pe dir, se sa, gouvernman Ramgoolam sa. Kan bann to pouvwar, to dir Ramgoolam mem. 1 miliar dan 9 mwa. Me ala ki arive kan ou tir bon dimoun, Meg Pillay, ou ranplas li par Mike Sitaraman, ou krwar li apele. Ala rezilta. Partou lakwizinn. SBM. Inn gagn loan ki'nn done Dubai avek Kenya. Larzan la inn fonn la, hein? Nou pa pe koz 1 milion, 2 milion la. Larzan la inn fonn. Zot inn gagn laba osi parey. Kat CEO ziska ler la. E pri aksion, zot aksion, dimoun ki'nn aste aksion SBM, inn bese, ou kone par konbien depi 2014? 40%. Ala zestion bann la. Enn pake zafer ankor mo kapav dir, mo le koup inpe, me det piblik, fer atansion. Ou kone zordi, ek sa det ki'nn arive la la, sak misie, sak madam, sak zanfan ki la, ena enn det de 300 000 roupi lor so latet la. Dime ou gagn zanfan kouma li finn gagn det 300 000 roupi. E det la pe ogmante mem la, hein. Eleksion koste, ou trouve det la pe ogmante la. Me kisannla pou pey sa apre? Lot zour la, mo zwenn enn ekonomis. Li dir mwa, kone mwa, mo ti pou dir enn zafer. Zot pe anvi repran pouvwar la. Mo dir, nou bizin lager. Li dir mwa, me gro problem pou ena, dir mwa. Pou vinn kouma Lagres isi. Lagres, ou kone ki ti arive? Fonksioner pa gagn kas, pa kapav peye. Dimoun met deor, pa kapav pey zot loan dan labank, sezi lakaz. Tousala inn arive dan Lagres. Pourtan Lagres dan Linion Eropeenn. Isi nou dan Losean Indien. Me realize ki kalite inkonpetans e iresponsab. Zot pe fer enn politik de ker brile zot. Zot pou zot tou zot. Pei la fini pa fer nanye pou zot res o pouvwar. Lot zour la, trouve lor sekter textil ki problem pe leve. 1318 travayer perdi travay. Ena inn travay 30 an. Enn madam, mo trouv li dir, li perdi so mari laz 32 an, li ena kat zanfan, 30 bann ane li travay laba, soudennman met deor, ki li pou fer aster la la? Lavi pa'nn fer li okenn kado, kouma li dir. Me la ki li pou fer la la? Mo pou dir de trwa bann propozision ki nou pou fer dan nou program, parski nou kone ki zot politik pou ete. Zot politik sinp. Lamone, donn travay dimoun, sa sou zot larzan. Ou kone, ena sa tifi Danisha Sornam inn fer enn interview le 22 la, vandredi. Li ti kandida ar nou, li zenn. Li finn fer enn interview dan Morisien. Li dir pandan kanpagn, enn madam dir li, si ou gagne, ou kapav donn mo zanfan travay. Li dir avek mwa, li dir madam la, mo pa la pou sa. Nou, seki nou le dan Parti Travayis, se kree lanplwa. Se donn meritokrasi. Ki ou zanfan pa bizin vinn plengne ki enn politisien pou gagn travay. Li bizin gagn so travay si li merit so travay. Me zot, zot pe fer lekontrer. Donn travay, donn larzan agogo, rimer, rimer. La dernie rimer, ou kone ki ete? Mo'nn koze ar li yer. Dernie rimer ki vwala. Zour Maha Shivaratri, Anil Bachoo pou anonse li pe kit travay, espere demin sa. Sa rimer. Zot bliye, Anil Bachoo priye Shivji, sa papa. Koumsa Anil Bachoo vinn kouyon la, li pa rant dan Titanic. Non, me rimer, ena dimoun krwar, se sa le problem. Ena dimoun krwar. E zot fabrike, zot ale. E apar sa, pa bizin dir ou, atak ki pou fer lor mwa la, sa ou bizin kone deza sa. Nou kone deza. Tou seki kapav fer pou detrir mwa, zot fer. Zot inn seye met mwa dan prizon. 11 an, zot pa finn resi. E mo dir ou fransman, zot pa pou resi. Papa piti, zot kone, zot kone zot. Zot kone ki danze mo ete pou zot la, parski mwa ki pou anpes zot rev vinn realite. Seki fer zot pe sali mwa. Tou kalite rimer, mwa mo tande. La mo tande pe manipil mo telefonn pou met bann foto lor telefonn, pou enn fim tou la. Nou get enn kou. Linpos panse li pou koup riban. e li pou atas enn lake fer blan ar mwa, e sa pou sov li. Mo dir li, aret reve, kamarad. Mo dir, mo pa le fer enn politik de vanzans. Me mo deza dir, mo pa gagn li osi, mwa. Fer atansion. Mo pa blok sa sirtou la, mwa. Seki konn mwa kone, pa krwar to pa tap enn talon, mo pou res trankil, hein. Sa la pa krwar. Lepep pa pou oubliye, to pena lezitimite, papa inn fer twa rant par linpo, vinn Premie Minis, papa. Ou a dir lerwa, larenn. Bann la fer enn zoli joke dan L'Express. Papa vinn dir larenn, larenn dir li, be, mo pe anons ou, mo pe fer mo garson vinn lerwa. Papa vinn dir, be, mo anons ou, mwa, mo papa inn fer mwa vinn Premie Minis. Monarsi. Nou pa pou oubliye bann skandal, bann koripsion ki ena. Zame inn gagn gouvernman osi koronpi, osi inkonpetan e osi danzere pou lepep morisien. Seki fer kan eleksion vini, nou pou regle zot kont. Lepep, nou ena konfians pou regle zot kont. Parski zot inn detrir nou lekonomi, zot pe detrir lavenir bann zenn, zot pe detrir sa pei la. Enn sel ale bizin ale sa. E pou ale sa, to kone, boukou dimoun fer spekilasion, fer le, fer le. Mo dir, enn zafer, asize, reflesi. Ena enn soz la, divan zot inn pase la. Eleksion Rabbi Boolell, Quatre Bornes. Zot pa'nn finn fouti met kandida, zot inn boure zot. Zot kone ki rakle finn gagne Rabbi Boolell, ki rakle. Ou pran bann vot, ou pran bann vot ki Rabbi, se so vot, li plis ki bann vot azoute par deryer. Me ki kalite rakle sa la? E nou dan lopozision la. Rapel bien, 2003, eleksion Rajesh Jeetah, nou dan lopozision la, bann la dan gouvernman. Ena bann dimoun kone la, seki ti ar mwa. L'Express enn zour mete, Radio Mitawane sa, hein, mete ki inn met boukou dekorasion rouz dan Rivier Ranpar. Landime, zot inn koup tou, lapolis tou vinn koupe la, hein. SMF tou vinn koupe, nou ena foto. Zot met partou oranz. L'Express ki mete, Rivière du Rempart devient orange. Bann kamarad dan parti, mo rapel, Jean-François Sommier, plizier kamarad, mo pa le mansionn tou bann non, get mwa dan biro, dir mwa, Grandez, bann la inn koup tou soz, tou pavion, tou fini koupe, partou inn vinn oranz. Me nou bizin remete la. Ou kone kouma dir zot, fer lespri travay. Ki bandrol vote dan eleksion? Lafis ki vote, les redepans sa, remete ankor, zot regroupe ankor. Pa to mem pa dir zanfan. Lezot, kan eleksion vini, nou gete. E nou gagn rakle ek Jeetah. Dan sirkonstans Premie Minis, aster la, dan Quatre Bornes, e Quatre Bornes, li inpe reprezant Moris, sa, nou gagn rakle kan vinn boule. Savedir, sign la la, li, atann eleksion vini, ou gete ki rakle zot pou gagn. Mwa, mo kone ki rakle. E mo bizin dir enn zafer. Kone parfwa mo dir dimoun, petet akoz mo lider. Parski mo pans diferaman, mwa. La, nou kone sa lane la, parlman pou disoud, eleksion pou sa lane la. Me mo pa le gagne parski travay, pa le gagne parski bann la inn fane. Nou bizin gagne parski nou merit gagne. Nou ena enn program, nou ena enn vizion. Ou kone, kouma kamarad Jocelyn dir, kouma mwa osi mo pe dir, nou ena enn listwar bien ris, nou. Me selman, okenn parti politik pa kapav viv lor so pase. Nou bizin al ekout de lektora. E mo dir enn zafer, ena pe dir, parski travay tro trankil. Wi, sa osi enn stratezi sa, papa. Kan ena siklonn, torti ki fer? Li glis so latet andan, li atann siklonn pase. Galoupe twa, to anvi galoupe, to anvi fer dog bere, galoupe. Mo kone ki mo pe fer. Se pa par kongre, par miting ki gagn eleksion. E kongre nou fer miting, mem dimoun nou trouve divan, divan. Me ki nou gagn la? Anplis, se par lor terin ki gagn eleksion. Lor terin, mo pe dir bann kamarad ki pe interese kandida, al lor terin, fer lor. Bann kamarad media pa pou kone seki mo pe fer. Zot krwar mo trankil. Se vre, mo ti gagn lagrip, mo pa ti sorti pandan 3 semenn. Me mo pe fer reynion, ti reynion, mo pa le 500 dimoun la, mwa monte ki to for, non. Mo pe fer ti reynion, 30 dimoun, 40 dimoun. Dan plizier rezion mo pe fer, ena mo pe al tousel. Mo pa pe amenn personn ar mwa, parski mo le ekoute ki pe dir, ki lektora pe dir. Se sa ki bizin fer. Mo pe dir dimoun, si ou pe interese vinn kandida, al lor terin. Aster, ena ki pe fer? Li pe al tousel. Li pe al tousel, li. Me kouma to al tousel la? To'nn fini mor la, hein? Konn sa aster la, hein? Si ou pe al tousel, sa vedir ou pe al vot mo tousel. Me ki kalite kandida to pe pran sa, lespwa? Nou pa bizin sa dimoun la. Bizin al ansam ek bann dimoun. Personn pa pou swazir kandida la, nou les dimoun al lor terin. Personn, si dimoun la pa le, twa ki mo fer mwa? Me tomem, parski enn eleksion desizif sa. Kouma dimoun dan Parti Travayis inn dir, zot kone, si enn eleksion nou pa gagn, nou pa perdi. Nou bizin met tou sans de nou kote. E personn pa propriyeter enn sirkonstans. Mo res bet parfwa dimoun dir mo pe al dan mo sirkonstans. Twa, ha? Parti Travayis ki donn twa sa pou travay. Si li santi to pa kapav, aster ou kone zafer ena dan politik. Pena dimoun ki dir ou pa pou eli la, hein? Tou dir ou pou eli mem, lor ledo Travayis la, me zot pou eli mem. Me nou bizin met le meyer sans de nou kote, kouma mo dir, e travay. E mo bien kontan kamarad, pa ti koz ar li, hein, kamarad Patrick, ki dir enn zafer dan so interview weekend zordi. Mo dir nou dan enn politik de riptir. Si mo le politik de riptir, savedir mo pa kapav al fer konsesion, al fer lalians adrwat, agos, pa pou kapav fer konsesion. Mo deza dir sertenn mezir. Ena dimoun kontign dir, be ki sa politik de riptir la? Ala mo koumans dir de trwa. Mo dir de trwa pandan kanpagn pou Arvin Boolell, mo dir de trwa. Mo redir ou de trwa, mo azout de trwa lor la. Premie zafer nou pou fer, aboli pos vis-prezidan. Li kout tro ser, pa bizin. Enn prezidan ase. Pa bizin vis-prezidan. Lot zafer mo le fer, fode ki kan enn premie minis inn ranplase par enn lot pandan enn manda. Kapav arive sa, Langleter arive sa. Arive sa. Li pa'nn pas par eleksion, li vinn premie minis la. Ok? Me li bizin vinn par eleksion, li pa asize la pandan trwa bann ane. Mwa, mo le ki li bizin piblisite, ok, li vini, li vinn kom acting prime minister, e dan 6 mwa, li bizin donn eleksion. Lerla, kone ki fer li inportan? Parski nou pa vinn koz Langleter isi, isi Moris. Theresa May, pa zanfan Kameroun sa. Si nou pa fer sa lalwa, kone ki kapav arive dime? Dan eleksion ki vini, Pravind Jugnauth met so tifi, so madam, so mama. Vini la. Leta fini gagne. Li ale, right? Mwa, mo premie minis, premie bann ane, aster mo nepli kapav, mo les mo mama pran. Apre mo mama, mo tifi. Apre mo tifi, mo lot tifi. Apre lot tifi, se lizinn. Sa ki danze kapav arive. Enn premie minis bizin eli par lepep. Si li rantre, li bizin piblisite par lepep. Li pa kapav vinn asiz la pandan trwa bann ane. Nou bizin revaloriz fonksion Speaker. Nou trouve taler mo'nn koz ar ou lor Speaker. Attorney General parey, ou kone, se inkrwayab. Attorney General, ou kone ki vedir? Zordi nou gagn bann boufon. Attorney General, plore tou? Li bizin ankor li. Hein, ou gagn li, regard, ou pe fer konplo kont mwa. Maneesh Gobin pa pir, hein? Parey, li osi pe fer konplo la. Li ki fer pran bann telefonn. Kan ziz inn dir pa gagn drwa touse. Li fer pran, mo kone ki li pe fer. Atann, nou gete. Enn laont pou pei, zot devaloriz sa pos Attorney General la. Zot sipoze donn bann konsey indepandan gouvernman. Pa fer konplo kont lopozision pou fer plezir gouvernman. Mo'nn deside, mo'nn deza koz sa avan, ki enn Attorney General bizin sorti andeor parti politik. Bien sagrin, bann kamarad avoka ki dan parti la, zot vinn tase lor la la. Anfin, zot pa koze. Donk, li bizin ena lindepandans. Li bizin ena lexperyans lor baro. Mo rapel mo'nn dir ki li bizin ena omwin 10 an lexperyans lor baro. Mo pe tonn konklizion, bizin 15 an sa, pa 10 an, 10 an la, se pa ase. Nominasion dan bann paraetatik. Gouvernman pou propoz bann non. Me selman mwa, mo le ki li vinn devan enn komite de la Chambre mix, lopozision e gouvernman, ki kestionn li, donn li tou, dimann li tou kalite kestion, parey kouma ou trouve dan Lamerik fer dan bann Senate Committee, bann nominasion ki Trump pou fer, bizin vinn devan sa komite la. Bizin kestionn li e bizin an direk ki dimoun kapav gete lor televizion, ki sa dimoun ki'nn propoze la. Si enn marsan poul, li pou fane. Nou trouve nou fane. Li pou fane. Me lerla pou trouve kalite batara li ete. E mo bizin dir enn zafer. Tou bann kor, bann paraetatik, kot gouvernman aksioner, bizin arete sa simagri, pa pou reponn kestion konpagni prive, non, tou kestion bizin reponn dan parlman. Bizin ena transparans. Nou dir osi ki nou bizin enn politik pou eradik povrete. Sak dimoun dan Moris pou bizin enn twa lor so latet kan gouvernman revini e ki nou revinn dan eleksion, li bizin fini gagn so lakaz. Mo'nn trouve bien, parski mo'nn viktim. Ou kone souvan koumsa, kan ou dokter, dimoun vinn get ou, ou konsilte, ou preskrir medsinn. Me kan bizin fer sa piker la, ou mem ki ou kone ki douler ena la. Me kan mo'nn pas dan sa sistem ki mo'nn pase la, ek lapolis, ek sistem de zistis, mo'nn bien konpran. Li absoliman neseser ki tou sa sistem la bizin regete. Pa fer bann aksion pou bous enn trou isi, bous enn trou laba, non. A a Z, bizin ki dimoun ena konfians dan zidisier ek dan lapolis. Tou demokrasi, li repoz lor enn zidisier indepandan ek enn lapolis ki pe fer so travay. Me zidisier, li pa zis bizin indepandan, li bizin inparsial. Inparsial ve dir pa dir, ah, lakoz la ki divan mwa la, mo bizin fer sir ki bizin pa balanse, ki balanse. Evidans ki bizin gete. Bizin zistis, pa persepsion de zistis. Li bizin inparsial e indepandan. Get le ka Privy Council la. Mo pa koz le ka la, natirelman, parski zizman la pankor sorti. Me ou trouve ki zot fer, zot pa respekte linstitision, zot pa kone. Kone enn bourik, si ou pran li, ou amenn li kot, pou bwar dilo kot enn lak. Enn zour, de zour, trwa zour, kat zour. Sinkiem zour la, bourik kone ou pe amenn li dilo. Isi la, depas bourik, ale sa. Li pa kone. Zot pa'nn kone ki kan sa zizman la inn dir avoka la pou bann koreksion faktiel, pa gagn drwa large. Zot pa finn respekte sa, ou trouv minis Kalot, minis bonn gouvernans, inn met sa lor so paz tou. E pir, telman zot kouyon, pir, li dir, me pa mwa ki administre paz la, me sa ve dir twa zot konn sa, pli bizin ankor. Sa ve dir, to dir twa zot la, ki li pou kone? E ou kone, Privy Council, li bann enn lanket. Privy Council pou gete, pa krwar pou fer lanket, pou dir pa'nn kone. Pou bizin kone kisa ki leak sa linformasion la. Mwa, mo kone deza la, mwa. Mo kone apepre. Anfin, mo kone, mo kapav dir, me mo pena prev. Mo pa'nn fer lanket la, mwa, me mo tande. Li sorti kot MSM mem, nou kone. Me minis Kalot pa ti met sa lor so, non? Lor so konpiter, lor so Facebook. Bizin ena lanket parski nou repitasion, li pran sal kou la, hein. Li pran move kou la. Se poukwa mo dir lor zidisier, bizin get tou. Ou pa kapav pou fer zizman isi, Privy Council inn kas ou zizman lot kote, papa. Ki ete sa? Enn zizman, de zizman kase, me ki? tou zizman pou kase. Nou pa bizin gete, e kone konbien li koute apre Privy Council la. Lot zafer ki nou pou fer, get lor, nou pe koz lor Privy Council. Ou kone mo ti rant dan politik, parski Jugnauth ti rod aboli Privy Council. Mo pa ti rant dan politik pou vinn Premie Minis, mwa. Mo ti vinn, mo ti rant dan politik, al get bann interview mo'nn fer. Parski mo pa dakor ki li ti rod aboli Privy Council. Dayer, enn zour Bérenger rakont mwa, li fer Lalians 95. Bérenger, li demann Jugnauth, li dir, "Be, Ramgoolam so kanpagn ki ete la." Li pa tousel la, hein, mo ti ena de ou trwa travayis. Duval osi pa'nn rod donn koudme pou bann lezot rezon. Mo tousel la, mo pe fer reynion kont Repiblik. Bérenger rakont mwa, li dir mwa, get Jugnauth, li dir li, Anerood, Ramgoolam so kanpagn ki ete la. Li pe dir to pe rod aboli Privy Council. Li kont sa. Ena lezot de trwa pwin, me sa so main argument. Li tir sa dan program, Ramgoolam tase, ki li pou dir aster? Ki kanpagn to pe fer? Me selman seki Jugnauth ti reponn li, pa pou kapav repete la. Li dir bizin, me bizin aboli, li dir. Get zordi la. Ou di, si pa moun get sa Privy Council la, sa nivo la, ou bizin kone ki enn garanti pou sa. Me nou pe koz tribinal. Pou ena zizman lor Diego la. International Court of Justice pou ena la. Bonom Jugnauth pe blage pou blage la. Mo fer ou kone. Mwa ki'nn trenn Angle devan tribinal, pa li. Mwa. E kan mo ti fer, e li, Bérenger, ti pe dir pou perdi, hein. Okenn Premie Minis pa'nn trenn Angle devan tribinal, hein, apar mwa. Pa'nn ena. E nou plan, nou ti ena mem, nou ena mem avoka, Philippe Sands. Nou plan, sete al lor tribinal avan, e si nou gagne, sa pou ed nou dan Lakour Internasional de Zistis. Se exakteman seki pe fer la. Se exakteman nou plan. Mem avoka, mem plan, me selman, taler pou dir ou nou gagne la. Me selman fer atansion. Mem si nou, pou nou, nou pe atann ki pou gagne, nou pe atann pou gagne sa, hein, pa kapav perdi sa. Parski boukou pei kamarad ar nou ki ladan, ki donn zot lapwi. Nou panse pou gagne, li lozik. Me kan gagne, se enn prononsman. Pa ve dir Angle pou retourn Diego la. Zero. Délestat ki'nn dir sa, pa anbet bann dimoun, sirtou bann Chagosien. Pa fer zot krwar zot pou gagn Chagos, zot pa pou gagne. Se enn prononsman, se tou. Me selman, zot fer tam-tam. Mo'nn dir osi ki sa pouvwar ki tir PSC, pouvwar delege pou nom dimoun la, nou pou arete. Okenn, dan bann ka exsepsionel, si bien bizin, lerla va fer. Me pa kouma mo'nn dir. Enn zafer mo pe dir ou. Mo'nn koz lor det. Nou trouve ki pe arive Agalega la. Bizin ena transparans. Mo ti kont. Ou kone sa ki apel lexperyans. Pli ou viv, pli ou aprann. Pa ve dir ou bizin seki ou panse la pou res koumsa mem. De zafer mo ti kont ki mo pou met dan mo program. Enn se Fiscal Responsibility Act, pou anpes enn gouvernman fer enn politik de ter brile, defons lakes ki enn lot gouvernman vini pena kas. Bizin enn responsabilite lor finans. E deziem zafer mo pou fer, mo pou pas sa Freedom of Information Act la. Ou kone Freedom of Information, nou ti koze sa. Mem pou Fiscal Responsibility Act. Mwa ek Bérenger ti koze sa. Bérenger ti pou kan nou ti dan Lalians. Me ki'nn fer mwa sanz mo lide, ler mo ti al Malezi, mo zwenn Anwar, Ibrahim Anwar, ki ti vis Premie Minis e minis Finans. Li ti dir mwa pa fer sa, to pou atas to lame. Apre, nou lalians inn kase, mo pa'nn fer. Enn erer sa. Parski get ki arive, nou ti pou enn pei ki nou bizin gete. Fode ki enn gouvernman pa nek pran kas zete, met det lor latet tou dimoun. Bizin enn responsabilite. Freedom of Information Act, mo'nn lir liv Tony Blair. Ladan ou trouv Tony Blair dir, li pase laba, hein? Li dir, mo pa kone kisa koudon ki fer mwa pas sa lalwa Freedom of Information Act la, parski fer mwa sa met lapenn ek sa. Ler mo tann sa, mo dir, atansion, mo kas mem lamem isi. Deza lapres kont mwa mem. Sa beze pa kone ki beze pou leve ankor. Mo dir, les li. Avek rekil, mo panse bizin pas sa Freedom of Information Act la. Kone kan ou pa dir, kan ou dir ena opasite, ena spekulasion, dimoun krwar sa, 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 les kone, ki ena. Enn lot zafer ki nou bizin fer ankor, nou get sa bann dimoun ki perdi travay la, la. Enn biznes kapav arive li ferme. Me sa 1318 travayer la pou res koumsa mem la, nou pou bizin reget sa lalwa travay la. Parski biznes la ferme la, ou krwar misie la, se sa la. Li pa pe dormi li. So bann lezot biznes pa pe roule. Bizin get de zafer. Fode pa enn dimoun so biznes ferme, li repran loan, enn lot nom, pret non. Sa fode arete net sa. Se enn bankrout, enn bankrout, mo nonm. E bizin ena, wi, exakteman. Bizin ena sa lalwa pou bann corporate la. Zot bizin kapav pa kapav kontigne lezot plas e les bann travayer mor san manze isi. Sa bizin regle. Parey mo dir enn zafer, mo ti met enn Monopolies and Mergers Commission pou anpes tou bann gro vinn gro, vinn pli gro, vinn pli gro. Me seki pe arive la, ou trouv kiksoz pe arive la, tou bann monopoli pe vini partou. Kifer sa, kwa? Parski bann dimoun ki laba, enn zot sot dan lakwizinn, oubien si zot pa sot dan lakwizinn, zot sot dan, pre kot lakwizinn la, hein? Dezieman, ki zot fer? Zot manze, bwar ansam, dan restoran, inpe kouma zot kouyon koundjou, zot di kamaron, li pa kone kamaron, ki ena dan so latet. Nek tap ledo, li dir, "Mon cher, koman sa va? Tu es bien?" "Ben, je suis bien." Bon, mo bien kontan, misie, nou koz koumsa. Zot zwe golf ansam. Me zot pou anpes monopoli fer? Pou ena vre Monopolies and Mergers Commission, sa enn kou la. Bizin ena konpetision partou. Air Mauritius parey. Mo'nn gagn long konversasion, bizin dir, wi, me bizin bann dimoun koumsa pou redres sa konpagni la. MRA, mo dir parey, aret amenn bann ti dimoun, tou dimoun pe gagn papie la. Pandan trwa dernie bann ane ki nou fer, ki nou pa'nn fer. MRA pa pou gagn drwa dimann ou papie plis ki enn an. Dezieman, bann ti antreprener ki ena enn sif dafer ki pa pe depas enn som, pena nanye pou fer ek MRA, pena pou peye, non. Arete. Mo'nn dir sa osi lor MBC, ena dimoun pa'nn konpran, hein? Parski mo touzour pe dir mwa fer sa, me mo finn dir sa. Dan ki pei dan lemond ou pey kouran, ou pey MBC tou anmemtan? Ki existe la? E personn pa get MBC tou fwa la. Li bizin separe. Ou pey kouran, ou pey kouran, si ou le get MBC, ou pey enn lisans pou MBC. E la, pe dir mwa, pey MBC pou bankrout, me si bankrout, li bankrout, man. Li rode sa pou li vinn bankrout la. Lapolis parey, pena meritokrasi dan lapolis. Ou kone kouma fristrasion ena dan lapolis zordi? Zot pa konn, zot bizin swiv lord mem zot. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, sa mo dimoun pa konn mwa. Mo premie minis, Gopal Singh ti acting commissioner police. Enn zour, vinn get mwa dan mo biro. Salut, tir sapo pou mwa, la pe ale pou remet so sapo. Li dir mwa, pou fami la, mo fini drese, hein. Ou pa kone ki ve dir, mo fami fini drese. Depi fami to pe koze. Ler mo dimann li, lerla ki li kone, mo pa kone. Li dir, "Ah, be non, be ti ena enn ti problem, non?" Mo dir, "Ki problem?" Ase, li dir mwa. Mwa pou dir ki fami, zot fini kone kisannla. Ki li pe fer li? Li pe kondir loto, li gagn exces vites lor lotorout. Lapolis inn arete. Kone ki dir lapolis la? Kone kisannla mo ete? O tonton Ramgoolam, mwa. Ou kone kot mo pe ale la? Mo pe al get li la. Granmer, trwa kar dimoun servi mo nom, hein? Mo dir dimoun, si enn dimoun vinn dir ou Ramgoolam, li dir ou, hein, fer sponsorship laba, dir li, be dir Ramgoolam mem telefonn mwa. Pa nek donn tas lor mo nom. Ou kone ki mo fer? Mo parti. Mo dir, "Ah bon?" Li dir, "Me, mo dir, me ki to'nn fer la? To dir, to'nn fer sa." Mo dir, "Be, mo'nn tir zot la, kontravansyon la. Polisie pou gagn transfer tou la." Mo dir, "To rann mwa servis, rod polisie amenn li. Amenn dan mo biro, toutswit to vini." Aster polisie pe trakase, li dir, "Plezir, pa zis transfer pou gagn la." Okontrer, mo'nn felisit li. Mo dir, "Se koumsa ki bizin travay." Pa get fami, pa get nanye, kas lalwa, kas lalwa. E mo'nn dir Gopalsing ki nou fer li, nou donn li enn promosion apre. Se koumsa ki bizin travay. Bizin ena zistis, pa kapav protez A, B, sa bizin ena enn lalwa pou tou dimoun. Li pa kapav enn lalwa pou MSM e enn lalwa pou travayis. Pa kapav koumsa. E non selman pena formasion lapolis, zot karyer, zot pa kone ki pou arive. Ena kapav res serzan, li res serzan ziska li mouri. Zame li pa gagn promosion li. E si li fer so travay bien, li gagn transfer. Sa polisie dan ladwann la, seki inn ouver gaz. Jagga. Li ti pe ranplase bien. Ti ena lot dimoun ti pe travay la. Li inn amenn so silenn gaz. Pa fouye, pa nanye, parski proteze Premie Minis sa. Letan sannla vini, li vinn bon polisie. Letan gaz pe rantre, li dir non, bizin ouver, li dir, "Ey, ki pe gagn? Ouver sa ki pe gagn pou ouver sa la? Nou abitie vini sa." Li dir, "Mem abitie vini, pou bizin ouver." Letan ouver, ki nou trouv ladrog ladan. Si li pa ti ranplase, pa ti pou kone. E letan fini may li, fini gagn ladrog, ki'nn ariv li? Li gagn so transfer, li. Li fini ale, li. Se koumsa ki zot travay. Si ou fer travay bien, ou gagn transfer, si ou travay mal, ou gagn promosion. Sa Lil Moris modern. E se sa ki mo le kase. Enn lot zafer mo pou dir ou, lor labours. Ou konpagni liste lor labours, ou pe fer lamone, be bizin pibliye, mo pou obliz tou bann konpagni ki lor labours pibliye zot lapey, pran CEO ziska dernie dimoun. Pibliye lapey. Pou kone ki diferans ena ant twa patron ek sa dimoun ki pe balie dan to biro la. Nou bizin kone. E lerla nou pou kone ki bizin fer. Enn lot zafer, mo deza dir, anrezistreman loto. Ki sa, kout ou aste enn loto bizin anrezistre, enn sel fwa pou anrezistre. Bizin pou ena transfer. Enn ti kas sa. Li pa kapav repey anrezistreman. Seki mo pou fer pou termine, mo pou dir ou, pa krwar travayis trankil, ena enn stratezi par deryer trankil la. Mo pou fer reynion tousel, mo pa pe dir zot, si mo dan nimero 5. Lot zour la, mo'nn al Baie du Tombeau. Ena kamarad nimero 5, mo sipoze la la. Mo'nn al fer enn reynion Baie du Tombeau. Mo'nn telefonn, mo pa mem konn lakaz dimoun la bien. Mo'nn bizin pran enn azan, mwa. Dan sime, mo'nn telefonn Devanand Ritoo. Mo dir, dir mwa enn zafer. Ena dimoun Triolet la? Li dir mwa, we. Mo dir, konbien? Li dir mwa, enn sel. Mo dir, to rann mwa enn servis, to dir li ale. Reynion pe fer dan Baie du Tombeau, pa dan Triolet sa. Lokal sa. E nou ti mem fini vinn partou, mo pe dir non, nou bizin reynion lokal. Mo pe met bann komision, ena deza koumans zot travay. Lor tou bann size inportan pou Moris, pou nou program gouvernmantal. E zot pou vinn ver zot, mo pou dir zot, al lor terin, al get dimoun ki pe dir pa dakor, pa dakor. Parski nou bizin prepar Moris de demin e nou bizin prepar lavenir bann zenn apre seki inn arive ek bann zafer katastrofik. E bizin enn demokrasi pli partisipativ. Fode ki dimoun ena enn swa. Mo pou ena enn lekip. Mo trouv Jean-Claude Antoine dir mwa, be Patrick, be mo trouv mem, bann mem figir la. Pou lemoman, to trouv mem figir. Me pa bizin mem figir pou toultan la. Mo dir pou ena enn lekip konpoze de zenn e de mwin zenn. Bizin ena lexperyans e lenerzi. Bizin toulede pou roul enn gouvernman. E mo pe dir bann kandida potansiel, to anvi kandida? Personn pa anpes twa kandida. Al lor terin, al fer reynion, selman ansam ek to bann kamarad, pa al fer tousel, hein. We, sa nou pa pou kapav. Ou kone, parfwa mo panse, zour mo arete, ler tousala fini, mo retourn lakaz, mo madam dir mwa enn zafer. Li dir mwa, to kone, bizin ena enn rezon ki Bondie pe fer sa. Mo dir, mo dakor ar twa, tou zafer ena enn rezon. Ti bizin pas par la pou mo fer sa politik de riptir kot bizin donn koudme. Samem mo pa le fer lalians. Ena dimoun kan mo pe koz ar zot, pe interese koz ar mwa, koze mwa, mo dir, be selman, to kone mo ki politik mo pou fer la? To pou dakor? Premie zafer nou bizin fer, se pas enn lalwa anti-transfiz. Si to anvi vot kont transfiz, al divan lepep ankor. Al les lepep revot la, nou pou gete si pa to reeli. Pa zot bliye zot eli pa pas la, papa. Me, mo kapav dir ou enn sel zafer. Pou ena enn vre politik de riptir, E nanye, nanye pa pou kouma avan. Fode ki tou Morisien santi li kapav respire. Pena kamera ki pe vey li gramatin tanto, partou. Ou telefonn pa pe ekoute. Ki kalite pei sa la? Ou kone, ou dir enn zafer? Kouma sa apele? Yitzhak Rabin. Li premie minis Izrael, lider internasional sosialis. Li vinn premie minis, mwa konn li mwa, ou pa ti konn. Lakoz lider internasional, li avoy li enn let de felisitasion, osi lider lopozision. Li reponn mwa, lor so lanvlop marke premie minis de Izrael, lor lanvlop la marke. Mo gagn lanvlop la, lanvlop la inn desire, inn rekole ek selotep. Mo fini kone ki lavi lanvlop inn ouver. Mo pran sa lanvlop la. Mo avoy kamarad Bertie David, isi ena pou ale dan Lafrik, hein. Mo dir, to rann mwa enn servis. To al, si to gagn randevou premie minis la, me sey kit sa so biro, dir kit so let ki mem minis pa ti avoy sa koumsa, hein. Bann-la pran lanvlop la. Mo al dan konferans internasional sosialis dan Vienna. Rabin laba. Nou pe fer bann soz, bann leaflet, pou dir ki mem gouvernman pe fer. Pe deklar demokratik, me pa demokratik. Letan fini, sa boug la, kouma sa apele, premie minis Lafrans. E li vinn sekreter zeneral internasional sosialis. Tou dimoun pe al felisit li. Rabin monte, e Rabin pa monte, so bann gard kor mitrayet la, hein. Premie minis la, hein, pa Laurent Fabius, non. Hein? Pa Rocard, non, apre sa. Mo pou rapel enn ti moman. Nou tou pe al felisit li. Mwa osi mo pe al felisit li. Rabin li monte lao pou felisit li. Li pe dir mwa, li get sa leaflet nou fer la. Me koumsa Moris pe fer la, nou ti konn demokrasi. Ou kone Rabin ki fer? Rabin dir li, non, mo kapav dir enn zafer. Lider Parti Travayis Moris ti avoy mwa sa let la. Li dir mwa let la, nou gete, nou analize. Mo kapav dir ou, si ou donn mwa permision avoy mo dimoun dan Moris, mo pou dir ou kisannla ki let la. Sa Izrael sa. Li dir mwa, kone premie minis, mo avoy let dan pei lennmi mwa. Mo avoy let Iran, mo avoy let Siri. Me laba mo let pa ouver. Moris pe ouver mo let. Ala li Moris, so limaz ki ete deor. Me koumsa mo dir ou, apre nou viktwar, nanye pa pou kouma avan, sa ou kapav kont lor mwa. Mersi.